Эр дьон общественнай хамсааһыннарын представителлэрэ уонна полиция үлэһиттэрэ буоламмыт, түмсэммит, инники эр дьон хайдах гынан түмсүүлээх буоларын, ханнык хайысхаҕа үлэлиэххэ сөбүн туһунан анаан үллэстэн кэпсэттибит. Үрдээх үчүгэй кэпсэтии буолла. Наһаныахпар дьон бу бэйэтин дьонун-сэргэтин туһугар ыалдьара, инники кэскилин туһугар бэйэтэ ханна эрэ сүрэҕинэн-быарынан санаатын ууран кыһаллара, мүһэллэрэ үрдээн көстөр. Баар кыһалҕалары бу нэһилиэктэргэ олохтоох дьон ортотугар баар кыһалҕалары тула кэпсэтии, ону тэҥэ буоллаҕына инникитин дьэ бу эр дьон хайдах инники күөҥҥэ таххан баһылаан-көһүлээн, түмсэн, өссө кыаҕыран хайдан иһэрбит туһугар олуктары уурдубут. Онно буоллаҕына онтон араас кыһалҕалар таарыйылыннылар. Иннэ дьэ биһиэттэн билигин былааммыт торумун көрдүбүт, ылынныбыт. Өссө иннэ элбэх үлэ эрэйиллэр. Ону оттон наһаныахпар бу кэмэ кэрдиитэ кэлэн иннэ дьэ биһи тахсыылаахтык үлэлиэхпит диэн саныыбын.